Kardom pinya bir talong penili sami monjir singarpi pinya bir tang ton pen arjik tha. Sangti di BJP Sarabathar Mandal Committee asai hemlong prangkia maikang ni pona long lam theke paklang pon. Kedam tang ni phai kreser keparni di fualong Congress aracharya songatum armu kachipo ogamaya long abarim karbiang lo autonomous council EM Jogot Singh di penlam theke paklang pon. BJP Racharya Song Pen Pinike Congress Racharya Song along nangachip ogdun polam theke ahokali Lapen BJP Sarabathar Rada tumke thangna takanohogawi pusi prangkia mailong thanpon BJP Racharya Song long pen ke kidam tang MAC kili ke padopona hut sialang liphan BJP Song pen chi open etlo Lasia Barim Karbiang Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti pen lam theke paklang pon an alam ke ahok kali pusi prangkia mailong pen BJP Sarabathar Mandal Committee mai phu lokhiram long pi pening jepon BJP Sarabathar Mandal Committee BJP Mahila Marcha Youth Atum Chitong Pet Pen Prangkia Maikang Nipon La Solong BJP Sarabathar Mandal Committee mai phu lokhiram rong pi Sarabathar Videsi Chairman Silarson rong pi Anil Tokbi Dilip rong paratum pen chenglo BJP Racharya Song atum klembang pibang pu atum chitong dun tangte angton pen alam kaning jipon alam the arju iksine Kedam tang 19 November ni Ladakh aprang X EM lo X MLA lo alangli BJP cekrong pensi alangli parti ke join la sonsa alangli risang hodum ben alangli cepaklang kitame kedam tang MSC election halasotsi alangli bangke MP BJP kam seklem lo la se halaso hut pensi alangli phan militum parti hin pen alang ni phan bangke expel langsung sini tum kadoi paper media long ta halasun itum TP ponglo halasun nang tum halaso election hutan nang tum kadoi hangbadi gajir purum han si hangsi halasun itum press meet nang tongnu nitum pachini long lo lasi non alangli ri sanghotum ana bangke keramtang independent candidate along support atung aise Ladakh bangke nitum non pusdame BJP Perembudi pendanglok nitum morcha mondol phodo non puda nit la solidar man bangke non puda arjap thiblang claim thiblang la selangli Congress along kidum bua bangke nitum BJP phangke thang akan hok chithaklong le ba pan hok ne lasi keramtang alangli press meet along aksa kapre kaninji pondo alangli ni ilitum asiem aphanta kisman alam karbok pon alangli do je CM bangke CM Dr. Tular monghang ake hai bangke sakuri bakuri da purial aphansi TP pon la alangli karbok pondo sidame alangli ningkan krep ho ML ta dolo ningkan phoke MSC lo ningkan pho bangke EM lo la ningkan pho EM ke do hut sidame alangli kaddo kabe alangli purial phansi sakuri ki TP pon sini tum the konglong lasi alangli lahai ke karbok pon thap pusini tum puji la pena bangke thangnat BJP phange pan ke panahok di polam the claim gune lasinon penap 22 November nitum Sarabathar homosti rally do halaso rally long sidame Congress lapen bangke APSLC tum bang pharo hini laso a rally long nanga join dunji lason se alam thini tum long pon 15 years MLA ke do sidame halaso bangke NP Congress claim si alangli MLA chipaman lo non alang MSC do hota alangli independent ben sudolo NP Congress claim si alangli MSC chipa dolo non sidame ningkan pho EM do hota me NP Congress claim si alangli EM chipaman lo lasi nono bangke rara tung ka reject si alangli phana bangke kedam tang ta ticket pipidelo alangli ningkan ko ra pho parliamentary leadership do that hisame thangnat Sarabathar development da time theke dalo
La penampar bangke la si rat tum ka rejeksi parti tum chini si non duket ke pipi dalo. La si alang like hi damjui isia parti duket ke la si lasom thak si non si dame rat atum kado bisa melang li leadership long ki dum didadi phansi nili tum surupothar mondol kumtia hin pen kadu rat phanda chuni nilo. Pini por Hinia por Surupothar MAC constituency EM Abarim Jagat Singh ing tini phai Krisir Kebarni Difu Club along Assam Pradesh Congress Committee amai phu Bhupen Kumar Bora Riteng pen mass joining amai along chip ogdun det pen Pini Surupothar Mandal Congress Committee sa hem along an humrida Surupothar Mandal Congress Committee sa hem ka humrida malong Jagat Singh ing tipen kaning jipon ke non ki wang ji Lok Sabha Congress ka chipa hai pen media pha non Congress asong along ka chipa ogdun det pen Mandal Congress Committee sa hem ka humrida Jagat Singh tipen kaning jipon thu BJP Rachari Sarkar phaning chithia velo athe ko anma karbiang long ka chingthur nang ji la so teng pen ke avetet non BJP long ke do prong atum anta loi jon ni aphilote Congress asong long anwang eto putaning jipon thu Pradesh Congress Committee amepu Bhupen Kumar Bora thengnu nitum jonno la pehla sojitong hut State Committee pen General Secretary working President atum penang anang chitong dun la sehala tumat along sini tum join lo ni pen Pudip Dipusa la pen tum jak Surupothar constituency pen tan nitum bang paror kom susia amul tum dun lo tum ta Congress join lo kasi Congress join det pen ni tum ta Surupothar constituency office humri dam nang kusi pini ne ko humri la sikadu be tum chitong sar lo chipachini lo anso se klebra perpansi nitum non chisiklo la pen nili wangbo mahut barong to wanglo isi theni alam nili arjulong lo sapi marto meda senior report long lo penap BJP areli duji arjulong lo la se la so BJP areli along la pen ladak penta nitum non theklong lo BJP areli long kadu tanang dun pet nai sapi marto han isi kad diman pedolo sel help group long ke claim tuan la pe uruno doi ke long tuan nang dun ker nai usi la si non bangke theglong lo BJP atum kaferi du ed lo da BJP atum non che theglong lo kangrai do lo la si munita chetong telo pu kaferi lo la si non bangke isi bangke ke ther ke hablo la ke nang yong si nang dun de pode uruno de pe nang than pe ji nang yong si dun de sel help group en ko pima ke long ye war sa nang pipe ar puse menang than pe ji pula he ki pu bangke ko pilo la bangke la tum ka phiri ang theklo la pen la ke sita ki chok che thek digalam la bangke nilita em claim long lo ni da council ke chari dun long lo la pen ke ong dung a self help group ke nili em ke do husi la hi ke claim hala so si ke seng de lo so bangke la pen la so ki seng ku dili ladak congress ku thak the mane SSC do thai pu thak the APSLC do thak the a BJP thak the do an vi ana sarpi martum answer habu cheseng etnon ko sarkar pen kelong ni war sai na bi la pe hala ni litum ke do bom ke la so di manawe Congress amit je hala so bangke BJP meeting lo BJP meeting nang dun et nang i kali te nang thanji punitum kilet kelat tan lihin bela so kaning je ave penakun la so ma ke nili puji bangke chokchi pusi puji na la sini non tek sulong bangke non litum bangke alam do ulo pen konar tum tar julong thai po nili joining speech tanang tum tar julong thai po la sunang tuma channel ta me hu dak ta me penang tunang ki dun tum do la pen join det pen nili phan lam the reporter nong kar juta nili thalo ko pia post nili congress ke march ma congress ki join ma congress a phan ko pi post si pini pang tang nang ji ma ko pia post ko pia the si BJP em pere me yang ton lam ni je lo ni repeat un tum ke lo di okay la sinon hek pen nili ki pu ba ke lo BJP atum non aning che thak we cheng tang lo ka phere ang thek lo ba de jong si se have group sar pimar datum phan jong si nang dun er nai nang dun de thanji bu urun doi kelong atum nang dun er nai nang dun de thanji bu la so ang thek lo la lo pu ka phere ang thek lo la pen li tum ke claim ke dam li tum rong ra datum kan ke kroi ong e ma ke la ba ke non ke bang ji MP election om si arizal kla suru thak tim halal itu mesti geotek en hala so isa proses lo nonang le lo
laso proses pen nonang le lo lasi laso ai scheme nang le chot la ki mi nang le tum theklong le ke lasi nona bang ke suruputar constituency arada tum chini pamelo lasi la tum an lule lasi da cepaduk dam buntar chong ko betin nona bang ke aji he ka tum bang aho isi ni kam choken lo bilong che chaji mene payment long dun ji mene gula so kama tha ben kang hom la tamon nang ni December January kichu ta long ben theklong ko ba February che klo pen kun theklong ko suruputar constituency lo la BJP tum pin prilepo ki ong dung approve la helong ni nang liri sangho tum non congress la sang ki dun bhuja tum dolang dolang ni tum face wise lo mo pen nang thano ke di non sokirot akam pache claim sena sokro tangdet aku men aku Karbi Youth Festival labang kadu ve Karbi Athaya Festival apo lagbe tum kadu ve dun nang ilang dunia rong pache lang dunai laso a phi pen aku mass joining program aku Di dak nang litum masai hemalong nang litum songja tum pinan kin chitong lapson thelong la bang solo pini ajai mek lapson ki deng do mana litum pada dil tuma sai hemlo mane kete mane tum surubhar homosti abaka maximum ase RDC 19 ani BJP ban ini join la tum surubhar abaka ngom datang ex MLA kata dia alang di Islamil tum surubhar kang long pen kongres ke pang sang ni ko kamatha pen se alang di join tang 19 ani la pen alang di na join de na pilo de tum kongres ko de party se alang di tale la jitu mandal office la almost long mandal office saya lo alang Islam di badan angka umri ke bang lo alang di pen cita lo asih pini lagi alang di tum pen katu we son surya kam se tambe klem ra pen dam ra pen katu we cipat cipat LPG alang do welcome kori do tangte pinya berta bang kelapan sikang ton iglo do me thang me korwang tu